atsika amin'ny fiainana mandinika fa hoe tokony zany mamboly maventy atsika zay amin'ny filozofina akamanona zay amin'ny filozofina akamanona zay tsy mitaona hoe mamboly maventy anao zay zany videontsika niany zany ity zany niaizanao fa hoe tombo anao efa tsy za zany fa efa boly maventy ny voalohany zany izy ka mbola tsy ambolia zany anao anaty chaîne alefa mambolia azahoany ihany dia activé atao notification anao zany misy apostar amin'ny fanazavana raha amin'ny manaraka fa izy itsika ny voalohany zany ny mamboly maventy anao io zay na mbola fotoananao zay zay na fotoana zay na fotoana na dimampolo ny mamboly maventy ny olo maventy izy koa fa misy olona araiky zay mikorana izy zay manana capacité mitandreny raha volanin'olo amin'ny raha fa tsy tonga dia mireact tonga dia hoe tonga dia mamaly zay anao zao ty zany nataka hoe efa fotoana izy koa fa misy olo zay mivolagna aminao hoe izy mivolagna tonga dia tantesanao zany le raha volagny imagine amin'ny fotoana zay fa hoe mba namitsambo raha nitsambonao tamin'ny fahazazananao tamin'ny anao dimampolo taona ndraiky anao tamin'ny fafolo taona donc tsy mitaona ny olo maventy zany fa ny mode de pensée zay magnaraka zay ahaizanao fa hoe olo araiky ty zay efa agnatiny sokajin'olo maventy zay izy zay tia maniniky bebe kokoa zay par rapport ny mivolagna a chaque fois anao mahita izy zany hitanao zany izy karaha ohatra hoe misy raha dinigna zay ny olo tia mandiniky zay ny mandiniky zay ny bebe kokoa karaha izy mivolagna satria amin'ny fotoanan'izy mandiniky izy commence mifantoka zany izy amin'ny le raha tiany atongavana le raha tiany anatsiaopena zay izy koa anao zay agnatin'ny cas zay oazy nefa agnatin'ny fazina création zay andeha créer zavatra zay amin'ny fotoana zay zay ahaizanao fa hoe agnaty fazina olo maventy zay anao na dia mbola dimampolo folo taona na roapolo taona anao zao tymizay vidéo ty zay izy koa zany anao efa zatra tia mandiniky matetiky zay izy io izy koa anao zany mbola zazazaza mitrako zay maro zany olo maventy mety volagna anao io molefaka anao io manginy loatra anao tsy tia fongaramin'olo maro izy koa anao zany mangala omba amin'ny presque olo succès jiaby zay amin'ny misy atsika politany zay ohatra hoe tanizamba zay atsika hoe jackman afaka zany anao mizaha tantarany jackman izy ka anao mangala omba zay tsy dia olo be balaoasabe zay jackman angala raiky koa tsy asa hoe Elon Musk izy ka azonao zay Elon Musk zay mamaky encyclopédia zany raha andanelilera dia tia mandinika bebe kokoa zay izy raha ta fahazazagna anazy zay zatra izy mandinika bebe kokoa par rapport amin'ny mivolagna zatra zany izy mandinika dia manaction zay donc izy koa anao zay anisan'ilay mbola zazazaza zay tsy sakana anao amin'ny fiaignanao zay ny fitsaboananao le comportement zay le comportement zay anao mety mandinika tsy mety izy araka fivolagnan'olo ambadikinao na hoe ragnany anao hoe diso ty za voanaonao fa tsy diso io dinio fa raha dinianao fa atao amin'ny kany positif atao amin'ny lema positif izy rehefa tegna ataoko magnano action zay anao magnano action zay anao safe azabe ma vidéo magnaraka io ino zay irerany olo aby amin'ny fomaventy aby io izy koa anao ty mbala agnatin'ny dimampolo folo taona ka hatramin'ny dimampolo taona vidéo magnaraka atsika mazava
akanjo tokony nitakaran'ireo aviena azavako aminao raha zany ampoana ny ahaizanao koa zegny hoe olo maventy zegny olo araiky io manana ny atao hoe intelligence émotionnelle mahafehy zegny tiako volanao tsy fitanizy marina fa mahafehy ny émotionnazy zegny izy mahafehy émotionnazy ohatra zao misy olo avy aminao izy avy avy zegny tonga dia hoalahoalany zegny anao fa tsisy nenao volany amin'ny fotoana anao magnino fo dia anao mamontany moramora amin'ny fotoana zay ny olo mitsabo hitoetra zay anisy olo maventy donc amin'ny émotionnel intelligent hoe mahafehy émotionnao zegny anao amin'ny fotoana zay anao tsy mamaly hoe zay mikaizanao fa hoe mahafehy émotionnao zegny anao raha ohatra ka misy olo mitsikitra anao ohatra hoe tiadaminao zegny izy amin'ny fotoana mihoalahoalanao izy amin'ny fotoana safety atmosférnazy amolobe zegny amin'ny négatif ny raha tsakonao zegny juste magneky fo zegny anao dia magneky fo zegny anao na dia tsy kelisaignanao ndraiky fonao zegny satria raha tsy kelisaignanao ndraiky fonao zegny izy io andeha ireaty ambala raha tsakono zegny anao dia raikitra zegny le aty ny zaza tia miady ny tanora tia miady fa ny olo maventy tia mandamy donc zegny amin'ny le émotion intelligent zegny intelligente émotionnelle zegny anao zegny mahafehy ny émotionnao tsy émotionn'olo émotionnao profenao anao avy amin'izay zegny tsy mametraky izy andeha animbanao fa miezaka zegny anao tsy eonao eo raha ohatra ka io ologno mbala mandevy io zegny anao magnatoro izy mety mbala raiky izy foka zegny maro aminarolo izy fa amelanao zegny raha ohatra ka teo zegny izy tsabolera amelanao 3 heures de temps après zegny efa malemilemy izy miresaka moramora aminazy raha ohatra ka mbala miakatra zegny izy amelanao any amina 3 jours na hoe 1 semaine na hoe 2 semaines fa raha ohatra ka moatra 2 semaines zegny misy raha araiky zegny tsy tianao nataon'olo moatra 2 semaines na hoe 21 jours zay midriky anatin'ny ranking zegny dia miteraka jalousie miteraka mety ranking andeha hitsabo le raha tsy mety donc le raha volamitsy izy koa zegny anao man'ny caractère aby zegny zegny raha nyvatsika anisa zegny anao efa tafidriky agnatin'ny sokasy olo maventy izy volamity hoe tsy taono ny mampaventy tsy taono ny maha olo maventy ny olo maventy fa raha tsaboinao amin'ny taono aminao vita donc zegny izy ka mikorana taminao zegny raha nazavaka izy mivolanko hoe azavina zegny manao geme partage amin'ny namanao any zegny tsôfo zegny mba misy namanao mila raha karaha izy volanko tabadiky ty misy vidéo afaka namanao vidéo zay kosa raiky afaka namanao izy io sortanao tegna izy nafarany mbola namanao ty azegny amagnariko koe zegny atsika magnazava amagnariko fa izy atsika bitsy anao I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't